Hari umuntu ashobora kuvuga ngo duhe iki kandi azi ko kidashoboka, kugira ngo abantu bagumuke bace basubira mu magume. Ne muraza batabahora bakamisha amagume. Tuze turumva rero ubu tugeze mu bihe bishasha, ntiduhendwe bane ba mama, ntiduhendwe. Akabare ntigateza imbere igihugu. Mbega ako kabare abantu batagira amahera bokazamwo gute? Ayatumvikana. Wokuba akabare abantu batagira amahera boza kukanywamwo. Faustin yakubatse ko abonye tutangwe kuronka amahera ngo tuze kumugurira. Yakubatse ko abonye dufise amahera, iyo tutagira amahera ntako yubaka. Akabare ntigateza imbere igihugu, ntako kurya amahera. Igiteza imbere igihugu rero ni ikintu kizana umwimbu. Umuntu wese atari kugwiza umwimbu naho baduca inkokora. Hariho n'umunyamugambwe wundi yavuze ngo babura amatari ngo kirazira yuko ngo baja gukora ngo kurima ngo korora ngo kubera ngo nongo mwe mujeze kuja mu biro abenegihugu baze kubarondera. Nanje mwirabura amatari nti no, va mu biro ugende abenegihugu bari ibibazo vyabo bitorera umuti iyo bari ku kivi. Muzitane ruzuva nawe ku biro kasi gukeneye, gende abenegihugu bari, hanyuma uzurabaha akarorero uvuze uti nimworore inkwavu basage nawe worora uzi ingene zihomba n'ingene zunguka. Hariho abantu bazawumva urumva ngo urabona ngo inzara iri muri iki gihugu ngo vyerekana ko neva atacamaze. None ntibirirwa barabivuga mwumva, ntibabivuga mwumva ngo ubukene ni neva buduteye. Murazokumviriza abantu ba Pacifique mugabo no kubera barya abanyamahanga batwaye basigara abana b'abanyamahanga barya, none ko aribo bazi kibiriza ariko ibaraza nabo abanyamahanga bakaba bafise inzigo y'iki gihugu ciza Imana yaduhaye. Ugomba none bagira iki? Bateza guca umukate, none borya iki? Bijya barabijejwe kubivuga. Mwasi rero icakora ni ukuducanishamwo. Kiravuze nti jenge ndabe ubu muntu uwo ari we, ncasanga nta kintu na kimwe wovuga ngo yarakoreye Burundi yokwirata kuva avuka, kuko nawe yari yakoze muri banki entebe banki bamwirukanye kuko atacamaze, baramwirukana bamukurayo, aca ahungira muri bimwe bita societe civile kugira ngo yerekane ko ari igihangange. Aca akorana n'abakoroni, arakorana n'abakoroni mu batuvuruza mu 2015 murazi ko yari akorana n'abakoroni. Hanyuma rero none ntabeshejweho n'iki kwaba mu nzu nziza, kandi afise nk'abanyezamu 10 ngo bamucunga. Ni igihangange kandi arabahemba, abahemba amahera akuye he? Uzabumva ngo nta gitoro kihari, agendera mu modoka agikura he? Ko ntaramubona ariko agenda n'amaguru ngo nabuze igitoro, agikura amaja he? Ngo nta gitoro neva yazanye ntacamaze. None ko atagenda n'amaguru igitoro agikura he? Ijya modoka yiwe amahera yayiguze yakuye he? Ko nasanze ikintu afise. We wazi ngo iterambere no kugira akabare, afise akabare nta n'umuriyoni wo kwinjira mu kabare kiwe kari hajya Ingozi nawe akabonye. None igitoro agikura he? Kubera ni bibiri, ni umusuma cyakoresha amahera y'abakoroni, ni bibiri. Kuko umuntu atacakora yokwerekana ko yakorewe amahera aba ari umusuma. None ko atagwaye kwaje, ko namubona yambaye ikirato gisize, ko yambaye ikositime, ayikura amaja he? Ibaze umuntu yavuze ngo yishima ngo ararima, ngo arimisha amahera y'igihugu, ngo ibiryo igihugu nivyakoresha. Umve ntuze ngo BPA kirazira kuja kuraba imirima y'abenegihugu. Ntavyo mwumvise? Rega bivugiye ku maradiyo, ku bimenyesha amakuru. Ngo BPA ngo yirirwa kuja kuraba iyo mirima, ngo kuguma mu biro, ngo imodoka ngo ugasanga ngo y'igihugu ngo bamuhaye ngo yayimaze, ngo yaheze, ngo nta mwaka imaze, ngo kubera yagiye kuraba imirima. None BPA ajejwe iki? Kwicara mu biro. Waracari muri ya mvugo y'igikoroni kuko niwe bamukoresha. Camubwira umuntu nasanze yarananiwe no kubaka urugo rwiwe, yoshobora kutubwira ikintu c'iterambere mu Burundi? Umuntu adashobora nuvuga agiye mu kabare akarya brochette n'ibitoki n'ibiyeri aca yitahira, kuko nta mwana avuga ngo ntiwasumye, nta mugore amubaza ngo zana rasiyo, vyaramunaniye no kuzana umugore. Mugakirirwa aravuga yamuhe. None mbwira nk'uwo ni iki? arangwa mu muryango, ata mwana mwishyuza ngo zana amahera y'ishuri, nta mugore amubwira ngo ntibazanye rasiyo. Nta iyo umuntu yananiwe kubaka urugo rwiwe yo kubaka Uburundi. Ngabo babahanuzi rero, urumva umukuru w'igihugu ntaco amaze, mugaza ndamwerekane je maze umwaka ntariye ivyo nsumye, agaca ababara ishavu ya shetani rero dayimoni ibikoresha ngo burya butare ngo ntarabeshe ngo nta kirimwo nta kizovamwo, naho bivuga afise ishavu ringana gute. Rero urabona ko ari umugwanyi nyene ababaye. Urumva biravuze ko mu Kirundo Murehe nta butare buriyo, none mubonye bushotse araca avuga yamuhe nta kirimwo nta kirimwo. Kubera iki? Wewe usanga hariho umutego yari yarateze ko Abarundi tuzokuba turi abakene. Naciye nibuka Senibarati ntuzeye Nehemiya agiye kubaka igihugu agitanguye, hariho uwitwa Senibarati na Tobiya barasaze barabererwa bati uwo muntu yubaka igihugu n'uwahe? Kubera iki? Ya madayimoni aribagira ko Nehemiya yakoreshwa n'Imana, barasara bariyubakira, babonye vyubatswe naho ngo bijya ngo n'imbebe ngo yobikutera umugere ngo vyoca bihenuka. None nababonye amakontenera y'ubutare ariko aragenda ngo bijya ngo ni zero. Kubera iki? Ni dayimoni mukoresha, ni Sanibarate ni Tobiya agahenda Abarundi. Umuntu yananiwe no kuzana umugore, urazi imyaka afise ko ari umugabo ntiyubake urugo tubone, nawe abona umugore amubwira ngo urazana hasi aba umugabo nawe mu rugo. Umuntu imyaka afise azi ingene ingana. Ikiburira ikiburirane kandi umuntu w'umugabo asaza yananiwe kubaka urugo rwiwe arafise amajambo abwira Abarundi. Muri Bibiliya handitse ngo uwudashoboye gutunga umuryango wiwe yotunga abandi gute? Oya mbwira, umuntu atunze inda yiwe gusa yomenya ingene inda z'Abarundi zikwiye gutungwa gute? Arafise icigwa yoha umukuru w'igihugu. Jewe umunsi umwe nzoja kumuraba nti ngo ntembereze mu migambi yawe turabe, nanje gutembereze mu yiwanje. Ahantu bari n'ababaza bati none woronka umwanya gute wo gukora we mu mirima yawe? Erega hari ikintu bita kugabura akazi. None jewe sinzoheza manda, naheza manda azotahaye abana banje bazobaho gute? Narashaje nararengaye. Dutegereza gutegura aho abana bacu bazoja, mugabo we ariko ategura aho agatwe kiwe apfuye bizaba biheze vyose, tuzomuhabanikana. None yoreka kugira inzigo abonye turiko turonderera ingene Abarundi bose barya bakaryama bakanezerwa mu gihugu cabo c'amavukiro. Mugabo ivyo ntibibatesha umutwe, niko murumva na Nehemiya yaguma yubaka, ba Senibarati na Batobiya bavuga bazokoma bavuga. Ariko ndababwira ntimuze muhendwe, bene gihugu abandi bene Israeli bari ku rugendo ntako batagize kugira ngo shetani bateshaguze ntibashike mu gihugu c'isezerano.